Gareth, cyn bod ni'n sôn am y carafan anhygoel yma, fi moyn cael pwtyn bach o dy gefndir di, achos ti wedi bod yn neud gwaith elusennol nawr ers blynyddoedd, neu ti? Ie, ers spel, dechreuais mas yn neud pethau fel Get Gaz a Lift, a fi wedi neud heaps o waith gyda Elusen, Get the Boys a Lift, a wedyn cofi nawr yn neud rhywbeth bach yn wahanol, ond ar y hewl sort of similar da hwn. Get Gaz a Lift, fi'n cofio. Ie. Fe hitchhikers di, Na fe. yr holl ffordd lan i beth, i Ynys Môn, a nôl? Is i horffordd rawn Cymru, ie. So is i lan i Ynys Môn, draw i Wrexham, wedyn nôl lawr trwy y Caerdydd, a wedyn nôl gytre wedyn nes i Benfro, mwyn codi amwybyddiaeth a arian i sort of hunanlladdiaeth mewn pobl ifanc, enwedig dynion. A jyst nes i codi arian trwy werthu t-shirts a siarad pethau ar-lein. Ti'n sôn am iselder, hunanladdiad, y bobl ifanc yn enwedig, a falle gallen ni weid, dynion ifanc a bechgyn, rhywbeth sydd ddim yn dieddol o gael ei drafod yn aml. Na, ni wedi gwneud lot i dechrau mwy o sgwrsiau nawr, dyddi yma, ond nôl na, wy ddim lot o pobl yn siarad yn byty'r materion fel na o gwbl. So, mas ar y hewl a codi amwybyddiaeth yn byty na, wedd e'n job ffantastig. Sôn am gefnogaeth a cynnig cefnogaeth, a gan i symud mlaen i'r fenter ddiweddara yma. Esbonia y syniad tu ôl i Second Chance. Fi wedi eisiau gwneud rhywbeth fel yna am spel. Rhywbeth sy'n helpu pobl mewn ffordd wahanol. So, y syniad da hwn yw i mynd mas i werthu coffi a wneud pop-ups. A wedyn yn amser sbar wedyn, ro cynnig i pobl, wneud profiad waith, training, treol ffocws ar pobl sydd falle da criminal records, pobl sydd falle learning difficulties, sydd falle ddim wedi cael cyfle gorau, hence the name, Second Chance, i cael pobl mewn i treino a mynd mewn i gwaith wedyn. Na'r cyn roi ail gyfle i'r bobl sy'n dod ato ti, oedd rhaid ti roi ail gyfle i'r carafan i hunan, fel fi'n deall. Wedd i ddim yn y siap gorau pryd nath i gwrdd gytre da ni, ond rhyw 3 fis o just gwaith, peinto, cyto'r mas yr inside. So wedd yn lot o gwaith i wneud, ond fel chi'n weld heddi, y juice yw definitely worth a squeeze, mae wedi troi mas yn ffantastig. Yn ymarferol os oes rhywun yn dod ato ti a gofyn am help, esbonia beth ti'n neud gyda nhw? I fod yn onest, ni'n ceisio rhoi cyfle i bobl ail treino i fod yn baristas. Fi eisiau roi'r opsiwn i'r person na, gweud, dere mewn 2 fi am wythnos, newn ni 4 neu 5 hanner diwrnod, diwrnod cyntaf, ni'n ffocws ar safety, ni'n ffocws ar y equipment, y peiriannau sydd â ni, a wedyn trwy'r wythnos wedyn, ni'n neud trial runs, maen nhw'n cael profiad gwaith, a wedyn diwedd yr wythnos wedyn, ni'n rhoi accredited tystysgrifau nhw, i gweud maen nhw wedi mynd trwy barista training, maen nhw felly mynd man wedyn, da job reference, i cael gwaith, a jyst i dangos i rhywun sydd falle mynd i roi swydd yn nhw, bod nhw'n treial, a bod maen nhw wedi mynd trwy'r proses yma, a maen nhw eisiau cyfle arall i gweithio. So unwaith mae'r cyfnod clo yma'n dod i ben, bydd wedi ar yr hewl, fi'n derbyn? Ie, gobeithio. Rown Sir Benfro neu beth? Fi'n mynd i bod yn lan y Caerdydd yn fwy aml na ddim. Os mae rhywun yn ffôn o lan a gweud, fi eisiau gwneud training lawr i Sir Benfro, wrth gwrs 2 gytre, neu 2 nôl lawr i Sir Benfro, ond mae lot o pethau mynd lan da fi lan y Caerdydd. So, pryd mae'r pandemig yn dod i ben, fingers crossed, allan ni cael pobl mewn i treino. Wel, fi moyn diolch i ti gyda am y stori heddi. Yn ail am yr ysbrydoliaeth, ac yn drydydd am y ffaith bod ti wedi cymeryd carafan sy'n dros i 100, mae'r un oedran a fi edrych gwir, a ti wedi llwyddo i wneud edrych lot yn well na fi, felly good job. Sa'n meddwl na, bach o lic yn y baint ar y lle, beth sy'n ti'n iawn? Gareth, lyflu gwrdd ti, diolch yn fawr. Pleser, diolch yn fawr.